Choyamba ndipaseni moni kwina kulikonse kumene muli. Muli ndine one DJ Rodney Munyanani pompano pa radio lomwe. Tiyende limodzi, musandisiye ndekha. Ndikudziwa kuti tachoka kutali kwambiri ndipo anthu otisatira ali nyominyomi kutisatira. Pamene chakachi chikupita kumapeto, ndikudziwa kuti pali mafanzi ambiri kwa basi amene amansatira Munyanani ndipo akundisatirabe mpaka na lero. Komatu kuli asatana ang'onoang'ono. Musaone ngati pamene ndimagwira ntchitoyi sindinakumane ndi zokhoma eya. Mu chaka chimenechi ndakumana ndi zokhoma, ndakumana ndi asatana ang'onoang'ono amene ena mwa iwo akundilondolabe mpaka na lero, ati kufuna kumtenga Munyanani nkunkokera pansi ndi cholinga choti ntchito yoyankhulira Amalawi ayisiye. Ndiye ine ndimanena nthawi zonse kunena kuti ine ngopambana, ndi chifukwa chake ndinachiyika chipani cha DPP pamapu ndipo anthu ambiri anamvera ine ndipo adavotera DPP. Ngati ndikunama, mafanzi anga mundirese. Ndinali pano kuyankhula za chipani cha DPP ndipo anthu ochuluka kwambiri amasatira ma audio amene ine ndimapanga Munyanani ndipo ambiri adakavotera DPP. Ena aja kuti mwafunse adatembenuka mtima chifukwa cha radio lomwe. Ndiye ndikuti kuli asatana ang'onoang'ono motumizidwa ndi satana wamkulu. Iwowo tiziwatchula kuti asatana ang'onoang'ono amene akufunabe kuti ati azilimbana ndi Munyanani ncholinga choti ankokere pansi. Komatu ndifuna ndikuwuze ndikunena kuti kumbuyo kwangaku kuli unyinji umene umasangalasidwa ndi zimene ine ndimapanga. Kumbuyo kwangaku kuli unyinji umene ine ndawupulumusa. Ndiye pali asatana ang'onoang'ono, ine ndimafuna ndikuwuzeni kuti simundikwanisa iyayi. Tiyende limodzi, musandisiye ndekha. Ndikhalenso ndili kumachinga mpulogalamu yake yokhayokhayi kwayankhulira anthu akumachinga kwa T/A Kawinga mwa mfumu achapusa. Ndi momwe ine ndikhale mmenemo kuwayankhulira wanthu. Ndikachoka pamenepo ndikalowa mboma lichanso la Chiradzulu. Kumenekonso ku Chiradzulunso ndikhalanso ndikuwayankhulira Amalawi. Ndikachoka pamenepa ndithamangiranso kumangochi, ndithamangiranso kumangochi kwa T/A Makanjira, ndikhalanso ndili kumeneko. Ndipo ndikachoka pamenepo ndikalowa mboma lija la Phalombe. Ndimalandira nkhani zosiyanasiyana pano pa radio lomwe. Ndiye kuli asatana ang'onoang'ono akufuna kuti ati andikokere pansi zimene zikupanga inezi pano, akuti ndisiye. Ndiye ndimafuna ndikuuze kunena kuti ine sindikukugonjerani asatana inu iyayi. Ine sindigonja chifukwa choyankhula cha inuyo. Ine ndili pano kuyankhulira Amalawi. Inu mdyerekezi amene akukutumani, satana amene akukutumaniyo, mukamuuze kuti Munyanani tamulephera. Ngakhale ayi musipi adamufunafuna kuti apange naye zina ndi zina, koma adamkanika. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni asatana kuti musiye kundilonda. Choyambirira bwanji mutilole kuti ndithokoze. Ndifuna ndiyamikire Michael Usi amene amatchedwa kuti Manganya, amene anali vice president, posonkhanitsa ndalama zochuluka kwambiri kuti akathandize chipatala cha mitundu. Ndikuthokozeni inu a vice president amanganya amene muli Michael Usi. Munthu akamachita chabwino pena kumamuyamikira. Mu nyengo imene ya Christmas taona a Michael Usi akuthamangathamanga mpaka na pa tsamba lawo la Facebook komanso Facebook internet asindika kunena kuti afuna kutolera ndalama zoti akathandizire chipatala chimene cha mitundu. Ine ndikuthokozeni kwambiri. Amenewa ndiye timati maganizo abwino kwambiri. Umenewo ndiye usogoleri. Tsiku lina inuyo Mulungu azakupasani chimene inu mukusowa, chimene inu mukufuna. Umenewo timauti usogoleri, Michael Usi. Ndibwerenso ndithokozenso kwa Adaliso Kabambe. Adaliso Kabambe, inenso ndikuthokozeni mwapaderadera, am president wa chipani cha UTM. Pa Khrisimasi apa adali pakalapakala kuyenderera zipatala zosiyanasiyana mpaka nadakacheza ndi anyamata kwa Msundwe. Ndikuthokozeni kwambiri. Umenewo ndiye timauti usogoleri, osamangoti ine ndine msogoleri, ndine msogoleri, kumangobwera nthawi ya kampeni iyayi, koma mu nthawi imenenso Amalawi tapita ku chisankho ndikubwerako, tikuyeneranso kutinso tikhale tili pa ground. Ndiye ndikuthokoza kwambiri a Michael Usi, komanso ndikuthokozanso Dalitso Kabambe Doctor. Ndiyamikire kwambiri ntchito imene mukuigwira, pitirizani, ndipo Mulungu azakumbukira chimenecho siku lina. Ndimafunanso ndithokozenso mwana wa Peter Mutharika, amenenso nayenso adapitanso kukachezanso ndi akaidi ku ndende. Umenewo ndiye timauti usogoleri. Adapita kukaona akaidi ku ndende ndikukacheza nawo, ndikukadya nawo limodzi. Umenewo ndiye timauti usogoleri. Ndikuthokozeni kwambiri atadikira. Komanso ndimafunanso nthokozenso Mayi Jane Ansah, amenenso nawonso akhalanso akupitanso mu zipatala zosiyanasiyana mu nyengo imeneyi ya Christmas. Umenewo ndiye timaunena kuti usogoleri, osati kumangobwera nthawi ya kampeni. Kampeni ikatha, nthawi yake omweyo anthu ena amathawa. Taonatu anthu pano sakupezeka, koma ena nkumakhala pakalapakala nkumanena kuti ya, ife wathu tili naye, tikufuna amene azakhale president wa ziko. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni Adaliso Kabambe, chimene mukuchita inuyo pa ground, thamangisani mafailo, Ambuye azakuganizira ndipo Ambuye azakukumbukirani. Komanso ndimafunanso ndithokoze a Michael Usi, amenenso ali pakalapakala kuthamangathamanganso muzipatala zosiyanasiyana, osangoti basi poti kampeni inatha basi kungothawiratu. Mayi Jane Ansah, pitirizani zimene mukuchita. Taona mwathamanga kwambiri maboma osiyanasiyana kugawa chimanga kwa anthu ovutika, mphepo za namondwe, koma inu kukafika kumeneko siku lake lomweno ndikusiya zosiyasiya kumeneko. Umenewo ndiye timauti usogoleri. Ndithokozenso a Norman Chisale, chifukwanso chonena kuti nanunso mudapita nawonso ku ndende. Ndikuthokozeni kwambiri. Umenewo ndiye timauti usogoleri. Pamenepa ndimangofuna nthokoze atsogoleri amene wakuti ali pakalapakala pa ground mu nyengo ino ya Christmas imeneyi. Ndiye timati umenewo ndiye timati usogoleri. Ena pano pandikunena pano ali maphwefuphwefu maiko akunja ndikuthawa muziko muno, azabweranso nthawi ya kampeni. Amalawi, tiye tione anthu amene akutichitira zabwino. Tisamangoti chifukwa chonena kuti uyuyuyu tidabadwa naye kumozi, chifukwa chonena kuti uyuyuyu timakhala naye kumozi, ndiye tizimpasa usogoleri. Tiye tiziwamana choncho, tiziwamana choncho usogoleri. Tizivotera okhawo amene akuchitanso bwino nthawi ino, akugwira limodzi ntchito ndi boma, chifukwa amanganya akugwiratu ntchito limodzi ndi bomapo. Ngati apita ku chipatala kukathandiza anthu ena ake ndikusonkhanitsa ndalama kuti akasiye ku chipatala cha mitundu, kusonyeza kuti akugwira limodzi ntchito ndi boma. Adaliso Kabambe panopa akugwira ntchito limodzi ndi boma. Umenewo ndiye timauti mtima wa usogoleri. Ndiye timafuna ndikuwuzeni Amalawi, muchenjere kwambiri. Kuli asepusepu ena ake, asupusupu ena ake amene amabwera nthawi ya kampeni kumakunamizani kuti mundisogolere ine, munditenge ine ndikhale mtsogoleri wanu. Anthu ngati amenewa osazasankha iyayi. That's the way. That's the way. That's the way, son. That's the way. Tiyeni akabwera nthawi ya kampeni nje tiziyafunsa kuti nthawi yonseyo udali kuti, umapanga chani? Iwe udatithawa kunoko ku Malawi nkumapita kunja kumakakhala kumeneko, kapena udali m'Malawi momuno umapangapo chani? Ndiye ofunika atsogoleri ngati amene akabwera nthawi ya kampeni tiziyafunsa ngati zimenezo. Akabwera m'mizi muja, tiye tiziwadyeradyera, osapasanso ngakhale ndi voti yomwe. Rodney Munyanane pano pa Radio Lomwe. Bwanji mundilole kutinso ndifikenso mboma lija la Mangochi, ndikayiyambire kumakanjira. Mutengera nilako nditafuna atakusowa. Nkhani imene ndabweresa pano ndi ya ku Mangochi ukumeneku kumakanjira. Asatiwo. Nkhani yake ndi ya msewu. Anthu akumakanjira akudandaula kwambiri. Ndimafuna ndipemphe inu achipani cha DPP amene mukuyendesa lero boma. Amalawi adakusankhani, kumangochi adakuvoterani, ndipo ngakhale olo anthu akumangochi ena mwa iwo amakutukwanani inu achipani cha DPP kuti musabwerere pampando. Komano tinene chilungamo pano kunena kuti Mangochi idakupasani voti yambiri kwa basi, ndipo kumene koko mafumu ena mwa iwo adakupasani voti yawo. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni achipani cha DPP, chonde msewu wa Makanjira umene ndalama zake achambo achimwendo Banda akunkuyu mophatikizanapo ndi Lazarus Chakwera ndalamazo anaziba, anazigawana, anazidya. Ndiye ndimafuna nnene chonchi kuti MP wakale uja Chambo mukamutenge mummange, chifukwa amene uja adapita nawo pa ulendo limodzi ndi achakwera kukasayinira ndalama zimenezo ndi kukazitenga. Kafunseni a T/A Makanjira. A T/A Makanjira adapita nawonso pa ulendo umenewu ndikukafika kumeneko ndikusayinira nawo ndalama zimenezi za msewu. Kodi ndalama zimene za msewu zidapita kuti? Atiuze kumene msewu umenewu ndalama zake kudapita iwo. Mutengeni Chakwera mummange, chifukwa chonena kuti ifeyo tidamva Chimwendo Banda atapita ku Mangochi nkumayankhula pa msonkhano ndikumanena kuti msewu wa Makanjira uwu bwana ndalama zake zonse zaperekedwa ndipo zilipo. Chimwendo Banda adayima pa msonkhano wina aliyense dzikoli tidamva. Ndiye kaatengeni achambo MP wakale uja mummange amene ujayo, chifukwa akuziwa kumene kwapita ndalama zimenezi. Mutengeni Chimwendo Banda mummange. Tikufuna msewu umene wa Makanjira mutikonzere. Ngati simutikonzera msewu umenewu, ifenso tikuwuzeni chilungamo inu achipani cha DPP, tida nanu kukhosi, tisaname ya ulendo uti wa 2 hours kuchokera kwathu kunoko kuno kuti tikafike mbomamo tikumavutika kwambiri. Ulendo wa 2 hours kuti ukhoza kungopita mbomamo nkubwerako, komano zikuvuta kwambiri chifukwa cha msewu wa Makanjira. Ndiye ndimafuna ndikupempheni achipani cha DPP ndi ma MP nonse amene mwasankhidwa panopo kunena kuti kakamizani boma limange msewu wa Makanjira, ndipo muyeseze mupeze ndithu ndalama zimenezi kuti msewu umene umuulumikize mpaka ukatisiye mtawuni mboma mwenimweni. Imene ndi nkhani imene ndinali nayo imene andipasa anthu akumakanjira. Inenso kwathu ndikonko kumakanjira. Ndiye ndimafuna ndinene pano kunena kuti nthawi zina wina wake ukamuchitira chabwino amakumbukira chabwinocho. Achakweratu adalephera kumanga msewu wa Makanjira, ndi chifukwa chake amene aja sadawavotere. Adavotera inu a DPP pokukhulupirirani kuti mukalowamo inuyo mumanga msewu wa Makanjira. Ndiye ndimafuna ndikambe pano kuti timangireni msewu wa Makanjira. Bwanji mundilolenso kuti ndithamangire ku Phalombe. Ku Phalombe kwandipeza pa tebulo langali kwabweranso nkhani ya msewu umene wachoka pa Mkando ndikubola ndithu kuchokera pa Mkando kadusa Mulomba mpakana ku Phalombe. Msewu wavuta kwambiri, msewu watempwana kwa basi, anthu akulephera kuti auyende msewu umenewu. Msewu uli kumbike kumbike. Chakwera wakhala president wa dziko la Malawi, msewu umene usadaugunde olo kuukonza olo pang'ono. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni inu achipani cha DPP, muli ndi ntchito kwambiri. Aja ankanena aja kumanena kuti am'Malawi monse muno tikupanga chitukuko, misewu tikumanga pena paliponse, ankamanga kwawo ku Lilongwe. Asatipusise akanganya amene aja iyayi, misewu ija ankamanga kwawo ku Lilongwe. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti kuli msewu wa umene wachoka pa Mkando kumulanje kumeneko kwa Mkando mpakana wabola mpakana pa Mulomba wakatulukira mpakana ku Phalombe. Ndiye ndimafuna ndikupempheni ma MP amene muli pakati apa kunena kuti gwirizanani ndipo mukakamize boma litimangire msewu umenewu. Chabwino, ngati msewu simukumanga, olo gravel wekha tiyikireni, mupeze plan yonena zoti msewu umene utheke. Magalimoto achita kuzungulira Mulanje chitakale mpakana kuzakafika kwa Mkando kukalowera apo pa Mwana Mulanje apo. Ndiye ndimafuna ndikambe pano kunena kuti timangireni msewu wa Mulomba umene wachoka pa Mkando kudusa Mulomba mpakana kukatulukira ku Phalombe. Chonde chonde inuyo ma MP amene muli pakati pamenepa, timangireni msewu. Kuli achina Tiwaone kumeneko, kuli achina Tiwaone, Tiwaone MP, ndiye kuli Akhonyongwa MP, kuli Mike Kaliati MP. Timafuna mutipemphere msewu umene mulumikizane mpaka na msewu umene utheke. Tili panotu ife kusakatula zimene Amalawi amatituma. Osamangoti kumangobwera apa basi bwetete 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 kumanena kuti ati ndinu ma DJ koma mukummenyera munthu wina wake mmimba. Tiye tiye, ambuye ali konko. Ndisaname, simungandikokere pansi. Ine ndimunyanane road, ine ntchito isinaiyambe lero iyayi. Ndiye ndifuna ndikuuze nonse asatana ang'ono ang'ono inu amene mmaona ngati ineyo ndimasala mitundu, ndikubwera pano ndikumatchukisa kuti ineyo ndimasala mitundu ina yake. Ine sindisala mtundu, koma inu amene mmazitchuka kuti ma DJ opotoka inu, ndimafuna ndikuuzeni kuti sindingakugonjereni ya. Bwanji mundilolenso kutinso ndifikenso ku Chiradzulu, kumeneko kwa Nkalo. Ndifike kumeneko. Ndili kwa Nkalo sopano. Kwa Nkalo kundabweretsa nkhani makamaka za fetereza, kunena kuti ku Chiradzulu kwa Nkalo za fetereza sizikuyenda. Chimanga pano ndiye chakula zinthu, koma sizikuyenda. Anthu ambiri sanagule fetereza. Ndiye timafuna ndiauze au nduna wa zamalimidwe a Roza Mbilizi kunena kuti ku Chiradzulu tumizani anyamatano akaone chimanga. Ndiye tinasala kalekale. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti chimanga tidazala kalekale, koma mpaka na lero fetereza anthu sakugula kumeneko. Fetereza mpaka na lero, deti ndikuyankhula lero, fetereza anthu sanagule kwa Nkalo. Ndimafuna ndiuze unduna wa zamalimidwe kunena kuti thamangirani mukaone boma la Chiradzulu. Kuli mizi yambiri kwa basi imene sadagule fetereza mpaka na lero. Mukafike mpaka na muzi wa kwa Asabuni, mukafunse anthu a mmuzi mwa Asabuni, mwafunse mmenemo kuti kunene inu fetereza mwagula? Mukapeza kuti ambiri chimanga chafira, fetereza sanagule, pamene boma la DPP lidakonza ndondomeko yabwino kwambiri kuti anthu chaka chino chokha chino. Nayenso Mulungu kumwamba wachita kuvomereza ndi boma la DPP kunena kuti boma ili lokha ndikuyenera kuti ndilidalise ni mvula. Ndiye kuli agulugunyinda akhakhakha mafumu amene akukhomerera anthu awo. Bwanji mundilolenso kuti ndifike ku Machinga. Ndifike kumachinga kwa Chapusa uko, TA Kawinga. Nkhani yakenso ndi yokhayokha ya fetereza, sizikuyenda. Anthu adazala kale, koma kumapezeka kunena kuti mfumu ya kumeneko ikukhomerera anthu ake omwe. Ndikunenatu ndi awawa achapusa, amfumu achapusa. Kukhala ndi anthu ndi bwino, ndi bwino kumakhala anthu ndi mmuzi mwako. Mfumu iweyo umapasidwa ulemu ukamaperekanso ulemu kwa anzako. Ndiye ndimafuna nnene chonchi kunena kuti apapatu tinene chilungamo, mafumu mulibe ulemu. Tinene chilungamo, muno mmalawi mafumu nonse mulibe ulemu, mulibe ulemu. Mafumu mukukhomerera nkhosa zanu zomwe, koma muzidziwa kunena kuti Mulungu ngati adakusankhani kuti inu muzakhala mafumu osogolera, Mulungu adakukondani ndipo adakupasani udindo ndi kukudalirani. Koma zomwezi zongonena kuti ufumu ndi wa kumtundu wa kwathu ndi zimene zikukuonongani mafumu. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni nonse mafumu a dziko la Malawi, musapange anthu anu nkhanza. Chipani cha DPP chabwera bwino kwambiri. Ndikukuwuzani inu mafumu kuti ndondomeko ya chaka chino muyendese ndinu pamodzi ndi makalaliki kugulisa feteleza. Komano chifukwa cha mtima wa ugogodi, mtima ukhomerera, ndi chifukwa chake lero ololero anthu anu simukuwaona ngati anthu. Fetereza uja wasanduka zokwatirira, fetereza uja wasanduka sopano ogulira shuga, fetereza uja wasanduka ozunzira amphawi. Ndiye ndimafuna ndipemphe boma la DPP, ndondomeko imene chaka chimene chikubwerachi isadusenso mwa mafumu. Ndikupempha kubomako, ndikulamula kubomako, ndi misonkho yathu. Ndimafuna ndikuwuzeni kubomako, kubomako mupange zonena kuti mafumu ndondomeko imene chaka chimene chikubwerachi mafumu onse asaonepo china chake, mafumunso zisakhuze. Pangani, mpange zinthu zonena kuti ndondomeko imene iyende kuchokera kuboma basi. Mubwere nokha, muzalembe mayina, mayinawo muzatuluse nokha, china chilichonse mpange nokha kubomako. Lembani anyamata ntchito oti azagwire ntchito imeneyi. Koma chaka chimene chikubwera cha 2026 ichi, musalolenso kuti ndondomeko imene iyende ndi mafumu, musalole kuti ndondomeko imene iyende ndi ma TA, musalole kuti ndondomeko imene iyende ndi anthu ena ake mmuzi. Chifukwa chani? Atikhomerera, kutikhomerera. Mafumu alibe ulemu. Chakwera wachakwalisa nthawi yayitali. Inu a DPP mutabwera, munaona kuti iya, ndondomeko imene iyende mwa mafumu. Lero mafumu ajapeza pokwatirira, lero mafumu ajapeza podyera, lero mafumu ajapeza poti point yoti kumakagula shuga nkumamwa tea. Ndiye ndimafuna nnene pano kunena kuti ndondomeko kaya ndiyogawa chimanga, kani ndondomeko ya mtukula pa khomo, kani ndondomekoyo imene yafetereza, chonde kuboma kuisamadusenso mwa mafumu yayi. Mafumu akutionjeza, tisaname yayi, zikutikanganisa pakati pa ife ndi mafumu. Muzi pano simukuyenda bwino, kukangana mkangano, koma zonsezi ndino aboma, simunalukane bwino. Chabwino, tikukhululukirani kwa chaka chino chifukwa choti mwangolowa kumene. Ndondomeko imafuna ithamange, mudali ndi mtima woti ndondomeko iyi ithamange ndi cholinga choti muthamangire nyengo. Koma chaka ichi chikubwera, chimuyesese kuti mafumu asaonepo china chake. Mafumu musapasenso mpata, chifukwa Malawi munopo dera lina lililonse anthu akungodandaula mafumu. Pa tebulo langa apa pafika point tsopano yoti wina aliyense akungomudandaula mfumu yake ya mmuzi. Ndikati ndizitchula mayina a mafumu pano, ndiye nditopa nawo. Ndiye ndimafuna nnene pano kunena kuti a DPP, ndikuziwa kunena kuti ine Munyanane Road, ine mapulogalamu amene ndimapanga pano mumawatenga ndipo mumawasatira, chifukwa ndine mwana mmodzi wobadwira ku chipani cha DPP. Ndiye ndimafuna nnene pano kunena kuti ndondomeko imene mafumu asazaonenso gawo, ma TA asazaone gawo. Chifukwa chani? Zafika point tsopano yomagwirisana tokatoka manyi. Ndiye pano pano mafuna nnene pano kuti mafumu chaka chimene chikubwerachi asaoneponso gawo lina lililonse. Bwanji mundilole kuti tisiyane pamene pamunali ndine One Road, ine Munyanane, pano pa Radio Lomwe. Sindikutukwana ine mafumu, koma chikhalidwe chanu chikukutukwanisani. Sindikukalipira mafumu, koma chifukwa chonena kuti ndondomekoyi mwayilowesa sakasi, ndi chifukwa chake ifenso timabwera panonso ndikumakuzuzulani, chifukwa anthu amuzi mwanu ndi amene amanditumizira ine nkhanizi atatopa ndi chikhalidwe chanu inu mafumu. Ndiye ndimafuna ndichenjezenso kwa asatana nonse amene mumaona ngati Munyanane Road ine mukhoza kumukokera pansi kuti asiye ntchito. Ine sindikusiya ntchitotu, ndili pano kugwira ntchitoyi mpakana mpakana ndizachita kusiya ndekha, osati kusiya chifukwa cha inu akanyimbi inu yayi. That's the way. Muzipangana zanu kumeneko, muziuzana zanu kumeneko. That's the way. That's the way, son. That's the way. Ah. He the one in me. That's the way, son. That's the way. Ah.